Dzisiaj postanowiliśmy pokręcić się trochę po opuszczonych terenach kolejowych, ponieważ uznałam, że dawno nie było ich na kanale ani na stronie. Właściwie były to pojedyncze lokacje do tej pory. Jest to miejscówka dosyć znana w środowisku i dzisiaj przybyliśmy tutaj, żeby zobaczyć, co w ogóle z niej zostało. Przy okazji, skoro już jestem w internetach, to chciałabym polecić pewien zespół z Rybnika i okolic, mianowicie Sandbreaker, którego namiastkę możecie usłyszeć właśnie w tym odcinku. Polecam, przychodźcie na koncerty, kupujcie płyty, świetny band. Bliżej nie. Patrz, a to w ogóle wygląda na niedokończone, nie? No, nie wygląda na to, no. jakby ktoś zaczął, a nie skończył. Finansów brakło, ustrój się zmienił. PKP brakło pieniążków. Pięknie. Ale to mi wygląda na... nie takie stare. Chyba, że się tu coś buduje. Albo chciało się budować. Chciało się budować. O. Nie, raczej chciało się budować. No wiele jest takich budynków, co się zaczęło budować, Jakiś ten... O, puste. O. Tutaj chyba raczej oprócz śmieci to nic ciekawego nie znajdziemy. Jedzie gościu na krosie. Yeah! Patrz, jak wyducha, zobaczy. Tam z tyłu jest jakaś ciężarówka i mamy nadzieję, że... O, tu można by też piwnicą wejść. Mamy nadzieję, że ktokolwiek w tej ciężarówce jest, nie ma nic przeciwko, że my jesteśmy tu. No cóż, tak jak się dowiedziałam od osób, którym właśnie powiedziałam, że mam zamiar tu przyjechać, wygląda na to, że jest to pustostan. Już na ten moment. Ten facet z ciężarówki by był tam. Tam, no. Biuro. Brudne okno. Dobra okazja, żeby sobie rzucić okiem na zewnątrz. Te zbiorniki z tym czymś to wyglądają na pełne, nie? Może po prostu on wozi tą ciężarówką to coś. No. To po co? Lepiej. Strasznie nas schizuje ta ciężarówka. Tu choćby było. Tu mamy piętro. Jakoś dziwnie ciemno na tym piętrze. Wiesz co? Powiem Ci, że to jest kolejna z tych miejscówek, gdzie jakbym chciała schować trupa, to bym schowała. No, nie ma tu za bardzo już żadnej infrastruktury, która by świadczyła o tym, że był tu zakład naprawczy taboru kolejowego. Wiesz co? Tam nic nie ma na tych półkach. To wygląda, jakby tu supermutanci mieszkali. Czemu tam jest taka blokada jakby?
Tu było główne wejście. Piwnica. No, nie wygląda, jakby tu gdzieś jakieś czujki miały być. Tu normalnie jest przejście zrobione. Może być jakiś lalki czy coś. Wiesz co? Tam jest odcięta część. No. Ale pachnie taką starą przychodnią w ogóle, nie? Super. O! Patrz. Wiesz, czemu pachnie przychodnią? Znowu coś dla Ciebie. No. Ale to jest niesamowite i to samo było w gościńcu, tym opuszczonym. No przecież ile lat już nie było tego gabinetu dentystycznego, a ten zapach się dalej utrzymywał. Okej. Biuro projektów kolejowych. Jakiś opis techniczny, rysunki techniczne. Ktoś zadbał o to, żeby przynajmniej to spalić, bo w wielu takich obiektach zostają jednak dane osobowe. W starych jakichś opuszczonych przychodniach. A tu popatrz, strzelecka. Przepraszam, pająku haźlowy, że na Ciebie świecę. Tutaj mamy więcej jeszcze takich starych projektów, kosztorysów. Jeszcze wszystko z ery drukarek igłowych. Widocznie to są tu już jakieś pokończone projekty. Dawno nieaktualne, no na pewno 93 rok. W 93 moją największą pasją było oglądanie Żółwi Ninja na VHS-ie. A oni tu modernizowali lokomotywownię. No cóż. Ciufcia zarąbali, była ciufcia w naszym roku. Była ciufcia, ale właśnie się dowiedziałam przed wyjściem, że już jej nie ma. Są tarcze strzeleckie. Z takiej odległości. No cóż. Tu jakieś gry terenowe też muszą być, bo te takie są drzwi, nie? Poustawiane. Wiesz co, mi się wydaje, co chodzi z tymi drzwiami bardziej? No. Sądząc po pytaczkach, tu jakieś ASG pewnie się bawiło. No. Oni też takie miejsce zrobili. No tak, no bo Ja w ASG też bym po takim miejscu chciał biegać. otwarta przestrzeń.
O, nareszcie coś ciekawego. Piasek do garzenia używany. Nie ma. Ale jest tam coś. No właśnie. Piękne promienie zachodzącego słońca. Aha, to jest taka... Wow, jest w tym, jak w Ringu. No, centralnie. Jeden z moich ulubionych horrorów. Aha. Bo to się chyba ciągnęło. Jakaś drużyna, to jeszcze rurka jest, jak są, trzeba przyjść. No. Będzie parę złotych za to. Kurwa. Kurwa. Jest coś tu konkretnego? Momenty. Nareszcie. Ała. Coś kolano szło. Tam były, wiesz, takie co niespalone były. Znaczy nadpalone, ale nie spalone. Jest więcej jakichś arkuszy. Tutaj jest tak bardziej na mój wzrost, wiesz? Dziennik normalizacji. Jakieś kurde tabele niewypełnione. Patrzcie, w hali napraw elektrowozów istnieją duże trudności przy zdejmowaniu ślizgaczy pantografowych z elektrowozów. Tak było, nie kłamię. To jednak nie spolili tak dokładnie. Patrz. Dziennik normalizacji O, nadepnę na szmatę nadepłam. No nie da się po tym nie przedeptać. Sprzęt pożarczy. Szybki przełączniki i nasoby. Którego roku? 88. No to nawet mnie jeszcze na świecie nie było. No mocno. To co? A, dobra, to jesteśmy nad tym gzymsikiem, co wchodziłam. Oła. Opis projektu wynalazczego. Autobomb, samochody bojowe. Ej, i tu jest normalnie nazwisko wynalazcy i tak dalej. Kotłownia czy safe? Czy nie umiem listy. Nie wiem, listy obecności 85. Opie 84. Może sprawdzimy, kto nie przyszedł do pracy. Dzwonimy do prokuratury. Albo do ZUS-u, no. Teraz zagadka, co tu mogło być napisane po niemiecku. Coś schnell? Nie wiem, z daleka jakoś łatwiej było widać.